פיין. אונז האלטן דא, בעצם אונז האמיר געסטאפט אינמיטן א זאך, so אונז האלטן דא דף י"ט עמוד ב' אונטן. so נעכטן איז געווען די נושא וועגן דוד המלך'ס צוויי ווייבער, יא דוד המלך האט געהאט צוויי טעכטער פון שאול וואס האט חתונה געהאט מיט מירב און מיכל, און די גמרא נעכטן בעצם האט געהאט צוויי problems, ערשטנס איז דא א פראבלעם פון אחות אשתו, און די צווייטע פראבלעם איז ווי אזוי האט שאול געקענט נעמען די ווייבער און געבן פאר אנדערע מענטשן, האט מען געזען א גאנצע שמועס, צו ער האט חתונה געהאט מיט מיכל נאכדעם וואס מירב איז געשטארבן, אדער האט ער חתונה געהאט, אדער איז אדער איז די קידושין פון מיכל האט קיינמאל נישט חל געווען פון מירב, און דאס איז געווען די נעכטנדיגע דאס. על כל פנים אבער וואס איז געווען איז אזוי, נאכדעם וואס דוד חתונה געהאט מיט מיכל, איז דוד האט זיכער חתונה געהאט מיט מיכל, ער האט געוואוינט מיט איר, אין contrast צו מירב וואס ער האט קיינמאל נישט געוואוינט מיט. מיכל און דוד האבן געוואוינט צוזאמען, איז די גאנצע מעשה אין נביא ווי שאול המלך האט געשיקט זיינע חברה גיין אויפפיקן, גיין גיין נעמען דוד, מיכל האט געמאכט א גאנצע dummy אין די בעט אז מ'זאל נישט וויסן, מ'זאל נישט כאפן, על כל פנים מיכל האט זיכער געוואוינט מיט דוד, זיי זענען געווען חתונה געהאט, און די שאלה איז, און נאכדעם, נאכדעם וואס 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 דוד האט געדארפט אנטלויפן, האט שאול אוועק האט שאול גענומען מיכל און האט איר חתונה געמאכט צו פלטי בן ליש. און דאס איז געווען א איז א מורא'דיגע heartbreaking זאך, ווייל ער געווען זי איז געווען חתונה געהאט מיט פלטי בן ליש פאר א שטיק צייט. ווער שאול איז געווען? די קעניג. נו, וואס איז ער צו דוד? זיין שווער. אה, שווער. און און פלטי בן ליש, יעצט זאל מען נעכטן אויסהערן, נאכדעם וואס אבנר בן נר האט געוואלט צוריק קומען צו דוד, האט דוד געמאכט איין תנאי אז ער ברענגט צוריק זיין ווייב מיכל. און און פלטי בן ליש האט איר באגלייט און געוויינט, עס איז געווען זייער heartbreaking. We're gonna pick up over there אויף די ענין פון פלטי בן ליש. כתיב פלטי וכתיב פלטיאל. אמר ר' יוחנן, פלטי שמו, ער געהייסן פלטי, ולמה נקרא שמו פלטיאל? פארוואס האט ער געהייסן פלטיאל? שפלטי שפלטו אל מן העבירה. אז די אייבערשטער האט אים געראטעוועט פון אן עבירה. מה עשה? וואס האט ער געטון? נעץ חרב בינו לבינה, ער האט אריינגעלייגט א שווערד אין די בעט בינו לבינה, צווישן ביידע פון זיי, אמר כל העוסק בדבר זה ידוקר בחרב זה. so basically, ער איז געווען, פלטי בן ליש איז געווען חתונה געהאט מיט מיכל, אבער פלטי בן ליש איז געווען א גרויסער ירא שמים, און ער האט פארשטאנען אז ס'איז נישט זיין ווייב, און ממילא האט ער אראפגעלייגט אויפן בעט, אריין אין די בעט האט ער געלייגט א שווערד, ער האט געזאגט anyone that passes by די שווערד, און basically ער האט געהארגעט ווערן, so ס'איז נישט דא קיין, זאגט די גמרא והכתיב וילך אתה אשה, אז איר מאן איז מיטגעגאנגען מיט איר ווען זי איז צוריק געגאנגען צו דוד, איז זעסט דאך אז ס'הייסט אשה, זאגט די גמרא ניין שנעשה לה כאשה, אז ס'איז נישט געווען ממש איר מאן, ס'איז געווען אזוי ווי איר מאן, זאגט די גמרא והכתיב הלך ובכה, אז ער האט געוויינט, לכאורה פארוואס האט ער געוויינט? אויב איז ער עניוועי נישט געווען חתונה מיט איר פארוואס האט ער געוויינט? זאגט די גמרא על המצוה דאזל מיניה, אז אז סוף כל סוף ער האט געהאט א גרויסע, meaning, מען זוכט זיך נישט אזעלכע מצוות, אל תביאנו לידי נסיון, אבער איינער וואס האט שוין געהאט אזא זאך, איז געווען, דאס איז געווען part פון זיין לעבן פאר יעצט א שטיק צייט, אפשר א יאר צוויי, איז דאס געווען זייער שטארק part פון זיין לעבן, די נסיון וואס ער האט געהאט, און און he thrived אויף די challenge און אויף די נסיון, און ממילא יעצט איז זיין לעבן וואלט געווארן אסאך מער dull בעצם אין א spiritual sense. עד בחורים, שנעשו שניהם כבחורים שלא טעמו טעם ביאה. אמר רבי יוחנן, תוקפו של יוסף ענוותנותו של בועז. תוקפו של בועז ענוותנותו של פלטי בן ליש. ס'איז דא דא בעצם דריי אידן וואס האבן געהאט א גרויסע נסיון. יוסף הצדיק יעדער איינער ווייסט. יוסף הצדיק איז די ultimate נסיון וואס מ'זעט אין די תורה. איינער קיינער ווייסט נישט ווי דו ביסט, קיינער ווייסט נישט, דו ביסט א בחור און בארץ לא לו, קיינער וועט נישט וויסן צו דו קומסט צו דו גייסט, און און ער האט געקענט געקענט דארט עובר זיין. און דאס איז יוסף הצדיק. בועז איז אין די גורן געווען. יעצט בועז איז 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 א אנדערע מין נסיון. ווייל יוסף הצדיק רעדט מען פון אשת איש. בועז איז נישט קיין אשת איש. זי איז א פנויה. און ממילא ס'איז א ס'איז א גאנץ אנדערע ball game. ווייל ס'איז דאך מותר אויכעט. so so האסטו אזוי. האסט יוסף הצדיק וואס איז א ביטערע נסיון. אבער זי איז א אשת איש. נאכדעם איז דא בועז וואס רות איז בעצם, רות איז א פנויה, און און נישט נאר ס'איז א פנויה, ס'איז א שטיקל מצוה אויכעט, right? ווייל ס'איז דא יבום. און ער איז די ער איז די ער איז די גואל, right? So ס'איז דא נאך א מצוה אויך, דאס complicate די judgment פון מענטשן אייביג. און נאכדעם איז דא פלטי בן ליש, דאס איז אונזער פלטי בן ליש דא. זאגט די גמרא, תוקפו, די די גדלות פון יוסף, כ'האב מעשה, תוקפו גרוסו, יא, די גבורה, די גדלות פון די פון יוסף, דאס איז ענוותנותו, ענוותנותו מיינט די קליינע, דאס איז גארנישט בעצם, ענוותנותו של בועז און ענוותנותו של בועז, און תוקפו של בועז איז ענוותנותו של פלטי בן ליש, דאס מיינט אז וואס איז געווען זיין גדלות, וואס איז געווען זיין יחוס, וואס איז זיין שטארקייט וואס האט אים ארויסגענומען זיינע קישקעס און ס'האט אים גענומען אלע זיין גבורות הנפש, דאס איז געווען פאר אים גארנישט. בועז איז געווען אסאך מער ווי יוסף. בועז איז געווען מער ווי יוסף, ווייל בועז איז געווען א פניה, איז געווען א מצוה נאך אויך, און ער וואלט געקענט טון. ווייל ס'איז נישט געווען ריכטיג, די וועג עס צו טון איז אז ס'זאל זיין באופן נישט פון זנות אין א פעלד, ווי ס'זאל זיין א נארמאלע חתונה, די נארמאלע חתונה האבן דאס שטיין, ווען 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 בועז איז געווען אינמיטן די נאכט דארט אין די פעלד, קיינער טוט נישט אזא זאך אויף א אופן. וואס איז א נפקא מינה? וועגן וואס הייסט? סאך קלענער. איז זאגט די גמרא, אמר רבי יוחנן תוקפו של יוסף ענוותנותו של בועז, תוקפו של בועז ענוותנותו של פלטי בן ליש, תוקפו של ענוותנותו של בועז דכתיב ויהי בחצי הלילה ויחרד האיש וילפת, וילפת איז א funny ווארט, וילפת מיינט אז ער האט זיך געשאקלט, ער האט זיך ער האט זיך איבערגעדרייט אויף די אנדערע זייט, מאי וילפת אמר רב שנעשה בשרו כראשי לפתות, אז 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 ער איז נתקשה געווארן אזוי ווי ראשי לפתות, basically אזוי ווי ס'איז ס'איז vegetables, על כל פנים איז ס'האט אים זייער געברענט, יא ס'איז געווען א גרויסע נסיון. דאס איז בועז. תוקפו של בועז ענוותנותו של פלטי בן ליש כדאמרן, אזוי ווי מ'זעט פריער אז פלטי בן ליש האט געהאט א ביטערע נסיון, איז ווי רשי רעדט אויס, און דאס קומט זייער שטארק ארויס אין די קומענדיגע גמרא. אמר רבי יוחנן, מאי דכתיב רבות בנות עשו חיל ועתודות על כולנה. רבות בנות עשו חיל זה יוסף ובועז. אז זיי האבן עשו חיל, זיי האבן עומד געווען אין גרויסע נסיונות, ועתודות על כולנה, דאס איז פלטי בן ליש. אמר שמואל, אמר רב, פארוואס פלטי בן ליש? און דאס איז די עיקר מהות, מהות, די עיקר נקודה פון די חילוק צווישן די נסיון פון יוסף און בועז און פלטי בן ליש, איז פלטי בן ליש איז געווען day in day out. ס'איז געווען יעדן טאג איז געווען א נסיון. ער איז אהיימגעקומען יעדן טאג, און זיין ווייב איז דארט געווען, זי און זיין ווייב, דער מלך האט איר געגעבן די ווייב, ס'איז נישט געווען קיין זנות, ס'איז נישט געווען קיין עבירה בעצם, ס'איז געווען זי און זיין ווייב, זיי זענען געוואוינט צוזאמען, א prolonged time, און א מענטש האט א גוטע טאג, א מענטש האט א שלעכטע טאג, און זי איז דארט געווען יעדן טאג, איז עס איז נישט געווען בעצם אן עבירה, דאס איז די עיקר, די עיקר זאך, meaning ער האט געוואוסט עבירה, זי האט, זיי האבן ביידע געוואוסט אז בעצם איז זי געווען דוד המלך'ס ווייב, אבער סוף כל סוף, legally, דאס איז געווען זיין legal ווייב, די מלך אליין, זיין שווער, יא, ס'איז געווען א. און מיט דעם אלעם האט ער יעדן טאג געדארפט עומד זיין בנסיון. וועגן דעם זאגט די גמרא, אמר רבי שמואל בר נחמן, אמר רבי יונתן מאי דכתיב שקר החן והבל היופי, שקר החן זה יוסף, הבל היופי זה בועז, יראת השם היא תתהלל זה פלטי בן ליש. איז א פחד פון א statement יעצט. פארשטייט זיך ס'איז שקר לגבי פלטי בן ליש, אבער די ווארט דא איז אז, און די מהר"ל מסביר זייער שיין, די מהר"ל זאגט אז אז חן און יופי, חן בעיקר, יעצט עס איז בהדרגה יא, so so חן קען זיין אפילו א פלאץ איינער וואס איז נישט שיין, חן איז א חן איז subjective. אה, אסתר אסתר ירוקות אויס, פארשטייט זיך ס'איז נישט געווען די color פון, יא, זי איז געווען גרין מיינט זי געהאט א olive complexion יא, איז קען זיין וואס naturally איז אפשר דאס נישט, על כל פנים די point איז חן איז אין די eyes of the beholder, יופי קען זיין איז מער universally איז דא א standard, אבער על כל פנים ווי די מהר"ל זאגט איז אז ביידע פון זיי זענען אבער זענען זענען חיצוניות'דיגע ענינים. איינער זאל טון א great action איינמאל אין זייער לעבן איז א מורא'דיגע זאך, meaning אזוי אונז רעדן מיט גרויסע talkers, איך גלייב נישט אונז וואלט מען necessarily געקענט עומד זיין אין די נסיונות. יוסף הצדיק בעצם איז די bar, יא, די גמרא זאגט אז ווען איינער קומט ארויף אויבן אין הימל, מען פרעגט, ער האט געזאגט אז כ'האב געהאט א גרויסע נסיון, האט מען געזאגט אז נישט געדארפט אזא גרויסע נסיון ווי יוסף הצדיק. דאס מיינט בעצם אז יוסף הצדיק איז א tremendous נסיון וואס אונז וואלטן נישט געקענט עומד זיין, אבער ס'איז דא א מהותיות'דיגע חילוק צווישן א מענטש וואס טוט עפעס איין מאל, ווי גרויס די action זאל נאר זיין, איינער זאל טון די גרעסטע זאך וואס דו האסט אמאל געטון אין דיין לעבן, בעצם איז מען טראכט פון גרויסע actions, דאס איז אלע מעשים מען פארציילט. ניין. so, יא. so יוסף הצדיק בעצם. איז איז אויך געווען א נסיון יעדן טאג, אבער די עיקר נסיון קענסטו זאגן איז געווען איז געווען אויף איינמאל, אבער דארט איז על כל פנים ווי די מהר"ל זאגט און וואס קומט אויס פון די גמרא און קוק אריין אין רש"י אז אז ניין יוסף האט אבער געהאט א עלעמענט אויכעט אז ס'איז געווען ס'איז געווען א ס'איז געווען א איסור אויכעט וואס איז נישט געווען ביי די אנדערע צוויי cases. אסאך מאל ווען א מענטש ווייסט אז ס'איז אסור, א מענטש ווייסט אז ס'איז א פראבלעם, און און ער קען ווערן punished פאר דעם, יוסף הצדיק האט געוויסט אויך ער קען ווערן punished פאר דעם. so יוסף הצדיק האט געהאט זאכן וואס האבן אים incentivized, וואס האבן אים געהאלפן manage ן מיט די נסיון, דאס שטיין יעדע factor וואס א מענטש האט ביי נסיון נעמט עס אוועק פון די פון די פון די גודל הנסיון. און וועגן דעם איינער וואס איז ממש נישט נאר בהיתר און עס איז אזוי און און די שווער האט געהייסן און עס איז legally און עס איז יעדן טאג טאג איין טאג אויס דורך א לאנגע ניין, ס'איז געווען דוד המלך'ס ווייב, זי איז געווען א אשת איש. so so די נקודה וואס די מהר"ל זאגט, שקר החן והבל היופי, ס'איז אלעס, איינער וואס טוט א גרויסע action אויף איינמאל, ס'איז פיין, ס'איז וואויל, ס'איז גוט. ס'איז חן, ס'איז יופי, ס'איז שיינע זאכן, האסט געטון א שיינע זאך. ס'איז נישט בעצם, it didn't change who you are, it didn't, די grind פון בעצם וואס וואס טוישט א מענטש איז נישט א גרויסע action וואס ער טוט. עס פאלט אים אליין, שוין געהאט יעדן טאג א נסיון ווי יוסף הצדיק. so ס'איז times א מיליאן, אבער די point איז אז ס'איז טאג איין און טאג אויס, און ס'איז בע און די זאכן change ען א מענטש. אשה יראת השם היא תתהלל מיינט די יראת שמים פון א מענטש איז ווען ער דארף ווען ער דארף ארבעטן אויף זיך יעדן טאג. און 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 דאס איז א זאך וואס אונז דארפן מיר טראכטן אין אין אונזער אייגענע עבודת השם אויך, אז אז ס'איז דא א ס'איז דא זאכן וואס ס'איז דא גרויסע זאכן וואס דאס קען מען טון, ריזיגע זאכן, גרויסע זאכן זענען שיין, אבער די זאכן וואס טוישן ווער אונז זעמיר איז א זאך וואס מ'טוט יעדן טאג, א זאך וואס מ'פייט מלחמת היצר יעדן טאג, פלטי בן ליש האט געהאט א חרב יעדן טאג איז געווען tremendous מלחמת היצר, און דאס איז אשה יראת השם היא תתהלל, און אלעס קעגן דעם איז שקר החן והבל היופי. דאס איז די point אז אלע שיינע זאכן וואס גרויסע צדיקים האבן געטון, יוסף הצדיק ובועז זענען געווען גרויסע מענטשן אבער עס איז גארנישט בקטנה, עס איז תוקפנות של יוסף איז עמסוני של תוקפו של יוסף עמסוני של בועז, תוקפו של בועז עמסוני של יוסף הצדיק, של פלטי בן ליש, דאס איז גארנישט, און דאס דארף מען פארשטיין, אין אונזער לעבן, מען דארף דאס, מען דארף internalize ן אז אונז דארפן לייגן א חרב ערגעץ דארט ווי אונז דארף מען לייגן אונזער חרב, און מען דארף פארשטיין אז that's where it's at, ס'איז נישט אין די גרויסע moments, ס'איז אין די grind, און דארט איז דארט ווי די יראת השם, אשה יראת השם היא תתהלל, אשה יראת השם היא תתהלל, דאס איז דאס איז פלטי בן ליש, און דאס איז וואס אונז דארף מען incorporate ן אין אונזער לעבן. יעדער איינער ביי זיין פלאץ. דבר אחר, שקר החן זה דורש של משה הבל היופי זה דורש של יהושע. יראת השם היא תתהלל זה דורש של חזקיהו. דבר אחר שקר החן זה דורש של משה ויהושע והבל היופי זה דורש של חזקיהו יראת השם היא תתהלל זה דורש של רבי יהודה בן אלעאי. so ערשט לאמיר גיין צו די ערשטע זאך. דורש של משה איז א מורא'דיגע זאך. דורש של משה און דורש של יהושע איז א דור וואס פני משה כפני החמה פני יהושע כפני הלבנה. כלל ישראל אין די צייטן פון משה איז געווען כולו תורה, מען האט געגעסן די מן, מען געווען און מען האט נישט עוסק געווען אין עולם הזה, זאגט די גמרא דאס איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז שקר, ס'איז אזוי ווי די בחור'ישע יארן בעצם, ס'איז מורא'דיג, ס'איז געוואלדיג, כ'האב אזוי גוט געלערנט אלס בחור, ס'איז שקר, פארוואס איז שקר? פארוואס האסטו געלערנט? פארוואס נישט? כ'מיין, נישטא קיין שום סיבה פארוואס נישט, די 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 אשה יראת השם היא תתהלל איז איז בדורו של חזקיהו, איז אפילו נישט דורו של יהושע, איז נישטא קיין יהושע, בשעת יהושע איז געווען, איז מען געווען מלחמות עיר ותימן, מען האט געוואנען אלעס, מען האט אויסגעגעבן ארץ ישראל, איש תחת גפנו איש תחת תאנתו, מען איז נישט געווען קיין עבודה זרה, עס איז גארנישט געווען. דעמאלטס צו דינען די אייבערשטער, עס איז מורא'דיג, עס איז beautiful, עס איז נישט א שלעכטע זאך, עס איז חן, עס איז יופי, איטס נאט ריעל. אשה יראת השם היא תתהלל מיינט, עס איז real, עס איז דורו של חזקיהו, ווען חזקיהו'ס טאטע איז געווען וועלטס עובד עבודה זרה, אחז איז געווען קעניג 55 יאר, איז געווען א עובד עבודה זרה, מען קען זיך נישט פארשטעלן. און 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 אין די פלאץ וואס כלל ישראל איז שוין אין ארץ ישראל, איז שוין צעטיילט עשרת השבטים, שוין דא עבודה זרה plenty, דעמאלטס ווען rubber meets the road, דארט איז יראת השם היא תתהלל. און דאס איז א מורא'דיגע lesson, ווייל אונז אלע פון אונז אויכעט, אסאך מאל מ'טראכט, איינער וואס וואס לערנט נישט די כולל, ס'איז נישט קיין כולל יונגערמאן, און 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 יעצט ער קוקט אויף זיין אייגענע תורה, און ער זאגט okay מיין תורה איז איז נישט. דו דארפסט פארשטיין, אסאך מאל איז עס פונקט פארקערט, איינער וואס לעבט אין עולם הזה מיט ביידע פיס, איז איז קען אנקוקן איינער וואס איז דארט, פיין, דו האסט ארויסגעטשעקט פון עולם הזה, דורש של משה דורש של יהושע, שקר החן והבל היופי, איך מאך גארנישט אוועק, די point איז פארקערט, ושמחה כן עמהם, יעדער איינער זאל קענען זיצן און לערנען, אבער איינער וואס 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 פאדערט מען פון אים צו באמת לעבן מיט ביידע פיס אין עולם הזה, עס איז נישט, איז איז אשה יראת השם היא תתהלל. אויב באמת באמת האסטו א חלק אין תורה, נישט מען קומט 20 מינוט. אויב באמת באמת. מ'איז קובע עתים לתורה, קובע עתים לתורה מיט א ערנסטקייט, איז דעמאלטס איז יראת השם תתהלל, און דאס איז אסאך א גרעסערע challenge. און די גמרא זאגט אז עס איז דא אפילו א מדריגה העכער פון דעם, און דאס איז אמרי אויף די דורש של רבי יהודה בר אילעאי, אמרו עליו על רבי יהודה בר אילעאי שהיו ששה תלמידים מתכסין בטלית אחד ועוסקין בתורה, אז דורש של חזקיהו איז געווען א שפע, עס איז געווען מלכות, עס איז געווען ארץ ישראל, אבער צד רבי יהודה בר אילעאי איש יראת השם תתהלל, דעמאלטס אין די עניות און די דלות, צו קענען זיצן און לערנען, צו קענען מוותר זיין אויף אלעס, און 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 צו לערנען און אלץ אוועקצוגעבן, דאס איז דאס, דא קומט עס צוריק צו די כולל אינגעלייט, איז איש יראת השם יתהלל, צו קענען לערנען תורה מיט פון א מיט א דחקות און און דאס, דאס איז מורא'דיג. און by the way, א אינטערעסאנטע זאך, מען זאגט אז מען רעדט פון רבי יהודה בר אילעאי, אמרו עליו על רבי יהודה בר אילעאי, יא ס'איז אינטערעסאנט, מען זאגט נישט אמרו על תלמידיו של רבי יהודה בר אילעאי, ס'איז א יחוס אז רבי יהודה בר אילעאי זיינע תלמידים זיצן צוזאמען און דאס, ס'מיינט אז רבי יהודה בר אילעאי האט געהאט א כח צו צו און דאס איז א מורא'דיגע זאך, צו meaning רבי יהודה בר אילעאי האט געהאט א כח צו ברענגען זיינע תלמידים צו אזא פלאץ. זיין תורה איז געווען אזוי ווארעם אז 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 ער האט געקענט נעמען פינף פינף תלמידים און זיצן אונטער איין טלית, דאס איז א א מורא'דיגע פחד פון א פון א זאך. פיין. בכלל, ס'איז דא נאך א גמרא, ס'איז דא א, יא ס'איז דא א גמרא וועגן רבי יהודה בר אילעאי אז שבת, יא פרייטאג צונאכטס איז ער געזעצן און זיך מתכסה געווען מיט א טלית, און זיינע תלמידים זענען דארט געזעצן, בקיצור ס'איז ממש דער טלית. על כל פנים, לאמיר גיין ווייטער. יא יא, ניין איך זאג אמרי, ניין איך זאג אמרי, דו זאגסט בכלל אויף אים. יא יא יא. פיין לאמיר גיין ווייטער. על כל פנים. ווי האלטן אונז? זאגט די הייליגע משנה, מת למת, אינו יוצא מפתח פלטרין, סאו מ'רעדט דא פון די מלך, פון אויב די מלך מת למת, אינו יוצא מפתח פלטרין שלו, גייט נישט ארויס פון די פאלאץ, רבי יהודה אומר, אם רצה לצאת אחר המיטה יוצא, שכן מצינו בדוד שיצא אחר מיטתו של אבנר, שנאמר והמלך דוד הולך אחר המיטה. so, די שאלה צו א מלך מעג גיין צו די לוויה, און צו א לוויה, און זאגט די גמרא, איז א מחלוקת אין די משנה, איז ברענגט ער א ראיה פון פון די לוויה פון אבנר אז דוד המלך איז נאכגעגאנגען די ארון. אמרו לו לא היה דבר אלא לפייס את העם. דאס איז נישט קיין ראיה ווייל דארט איז געווען א גרויסע struggle, מ'וועט רעדן דערפון ווען מ'קומט אן צו די גמרא, און דוד איז געגאנגען צו די לוויה לפייס את העם. כשמעברין אותו כל העם מוסבין על הארץ, ווען מ'קומט מעברין מ'ברענגט א סעודת הבראה צו די מלך, אז נאך א אבל קומט ברענגט מען אים א סעודת הבראה, so די סעודת הבראה איז נארמאל א אבל זיצט אויף די floor, א כהן גדול זיצט אויף א ספסל, א מלך, כל העם מוסבין על הארץ והוא מיסב על הדרגש, און נארמאל די אבלים זיצן אויף די floor, און די מנחמים זיצן אויף בענקלעך. און אזוי איז ביי די כהן גדול אויך, די עולם זיצט אויף בענקלעך, די עולם זיצט אויף בענקלעך און ער זיצט, ניין, ניין, אפילו ביי די כהן גדול איז די עם איז מסובין על הארץ, איז איז די עולם איז מסובין על הארץ ביי סיי ביי די כהן גדול סיי ביי די מלך, איז א נארמאלע אבל, די עולם זיצט אויף א בענקל, די אבל זיצט אויף די floor, ביי די ביי ביי א כהן גדול ביי א מלך דא זיצט אויף די floor און די כהן גדול זיצט אויף אזא קליינע ספסל וואס איז נישט קיין בענקל ס'איז בכלל ס'איז אזא stool און און די מלך ער זיצט אויף א דרגש א דרגש איז א מין בעט די גמרא גייט מסביר זיין וואס דאס איז תנו רבנן במקום שנהגו נשים לצאת אחר המיטה יוצאות לפני המיטה יוצאות so ס'איז ווענדט זיך אין די מנהג צו צו די פרויען די פרויען און מענער גייען נישט צוזאמען מלווה זיין א מיטה so די שאלה איז ווער גייט אין front פון די מיטה ווער גייט אין back פון די מיטה. so דאס ווענדט זיך אין מקום שנהגו, מקום שנהגו נשים לצאת אחר המיטה יוצאות, לפני המיטה יוצאות, רבי יהודה אומר ניין, לעולם נשים לפני המיטה יוצאות, די פרויען גייען אייביג פאר די מיטה, שכן מצינו בדוד, שיצא אחר מיטתו של אבנר, שנאמר והמלך דוד הולך אחר המיטה. זעהסט אז די מלך גייט אחר המיטה, און אויב די מלך גייט אחר המיטה, איז ווייל די פרויען זענען געגאנגען לפני המיטה. אמרו לו לא היה דבר אלא לפייס את העם, ונספייסי. פארוואס שהיה דוד יוצא מבין האנשים ונכנס לבין האנשים ויוצא מבין האנשים ונכנס לבין האנשים שנאמר וידע כל העם ויזעקו למלך למיתת אבנר, די מעשה איז געווען אזוי. אין א second, ווייל מ'גייט דא רעדן פון אבנר פאר 2 מינוט. שאול המלך איז געווען קעניג, שאול המלך'ס war minister, defense minister איז א שוואכע וועג פון עס זאגן, אבער זיין שר צבא, זיין chief of staff איז געווען joint chief of staff, יא, די general פון די army, איז ער געווען, איז געווען אבנר בן נר, זיין שר הצבא. יעצט אבנר בן נר איז געווען, איז געווען דער וואס האט געפירט די גאנצע מערכה. יעצט, נאך שאול המלך איז אוועק, האט שאול המלך איז אוועק מיט יונתן וואס איז געווען די heir to the throne און נאך אפאר פון זיינע קינדער, אבער מפיבושת האט איבערגעלעבט. אין צוויי א האלב יאר איז אבנר בן נר האט אויפגעפאמפט די מלכות פון מפיבושת, אפילו כלפי דוד איז ער נישט געווען קיין קאנדידאט, אבער ער איז געווען נעבעך אויך א cripple, בקיצור. ניין, מפיבושת איז נישט געווען קיין cripple. מפיבושת'ס זון איז געווען א cripple. איש בושת, נאכאמאל, ס'איז געווען איש בושת, I'm sorry, איך מיש צאם. איש בושת איז געווען א זון פון שאול המלך און מפיבושת איז געווען א זון פון יונתן, נישט קיין שייכות. על כל פנים איז איש בושת איז געווען די זון פון שאול. איש בושת האט אים איבערגענומען, ווייל אויך ס'וואלט נישט געשען ווען נישט אבנר, און נאכדעם וואס איז געשען איז אז איש בושת האט חושד געווען אבנר אז ער האט געטשעפעט זיין טאטע'ס פלגשים, און ווען דאס איז געשען, אבנר lost it, און basically אבנר האט אים געזאגט איך בין אן מיך ביסטו גארנישט, און he threatened צו גיין join ען דוד און אזוי האט ער געטון. יעצט ווען ער האט גע join ט דוד האט אים דוד געזאגט ער דארף צוריק ברענגען מיכל, דאמאלס האט פלטי בן ליש אים באגלייט, ס'איז געווען א תנאי אז אבנר זאל קענען צוריק קומען דוד זאל אים accept ן. דוד איז צוריק געקומען, יעצט דוד'ס דזשענעראל איז געווען יואב בן צרויה, יעצט יואב בן צרויה איז האט זייער נישט appreciated דוד'ס policy בכלל, און דאס איז א זאך וואס מ'זעט קלאר איז ארויסגעקומען אין די מעשה פון אבשלום, אז דוד און יואב, יעצט יואב איז דוד'ס רעכטע האנט, און ער געווינט אלע מלחמות פאר דוד, און יואב איז irreplaceable בעצם, יא, יעצט די איינציגסטע מענטש וואס איז א מחותן מיט יואב וואס איז on par מיט יואב אין כלל ישראל איז אבנר בן נר, so יואב נישט נאר appreciate נישט יעצט אז אבנר קומט אריין, יואב איז suspicious פון אבנר בכלל, ער האלט נישט אז אז ער מיינט באמת דא צו קומען און מאכן שלום, איז דוד המלך נעמט, ווען איינער זאגט פאר דוד המלך ער קומט מאכן שלום, דוד נעמט אים אן, און דאס איז, מ'קען עס, according to יואב הכוונה מיט דאס א flaw, ווייל ווייל לויט יואב, יואב טענה'ט צו דוד, אז אז basically דו זאגסט פאר אלע מענטשן אז דו האסט קיין loyalty, meaning די מענטשן וואס fight ן קעגן דיך, אויב מארגן זאגן זיי אז זיי ווילן דאס, נעמסטו זיי אן אינגאנצן. און דאס איז א שמועס וואס דוד און יואב האבן אויף א דאך פון די פאלאץ, נאכדעם וואס דוד גיבט א הספד אויף אבשלום, איז יואב גייט ארויף די דאך און ער שרייט אים אן, ממש שרייט אים אן, ממש א מורא'דיגע לאנגע הספד דארט, א לאנגע fight, על כל פנים אבער דארט קומט ארויס אז דוד און יואב האבן א מהותיות'דיגע political disagreement, און אז דוד נעמט אן מענטשן ווען זיי קער דאס און יואב נישט, וועגן דעם ווען אבנר קומט צוריק איז אבנר הרג'ט איז יואב הרג'ט אבנר, whatever, he misled him, יא, בקיצור ער האט געהארגעט אבנר, so ער הרג'ט אבנר און נאכדעם יואב, יעצט דוד המלך דא דא א גרויסע פראבלעם, ווייל ווען אבנר איז צוריק געקומען האט ער מיטגעברענגט מיט זיך גאנץ כלל ישראל, ווייל אבנר איש בושת איז א puppet, ווען סוף כל סוף אויב אבנר קומט דאס קומט גאנץ כלל ישראל, און יעצט אז יואב האט געהארגעט אבנר האט ער באמת האט ער he threw a wrench in the whole we were trying to get somewhere right, ביז יעצט האט דוד המלך נאר געהאט שבט יהודה, יעצט האט ער גאנץ כלל ישראל, אויב האט ער יעצט גאנץ כלל ישראל און יעצט כלל ישראל זעהט אז דוד המלך'ס הויפט מענטש, ווער גייט דיך גלייבן אז דו ביסט נישט געקומען פון די מלך, זאגט דער רבי, יא די פאליטיק איז נאר געווען די חסידים, די רביס האבן נישט געוואוסט דערפון, תומכי טובה. איז דוד המלך ביי די לוויה had to go out of his way, literally, יא, ער דארף גיין צו די מענער צו די פרויען, ער דארף גיין אונטער די מיטה פאר די מיטה, נארמאל א מלך טאר בכלל נישט גיין צו א לוויה, ווי מיר זעהן אין די משנה, דאס איז אלץ לפייס את העם, דאס איז די גמרא, די משנה זאגט שוין לפייס את העם, די גמרא זאגט לפייס את העם, און דוד המלך האט געוויינט און געוויינט און געוויינט ביי אבנר געווען אים א הספד, הלא תדעו כי נפל שר היום, שר וגדול נפל היום בישראל, דאס איז די גרויסע הספד וואס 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 דוד האט געזאגט אויף אבנר, דאס איז אלץ to go out of his way צו convince ן כלל ישראל אז ער איז נישט געווען involved, עס האט געהאלפן אזוי ווי די גמרא ברענגט א פסוק אז עס איז געשטאנען וידעו כל העם וכל ישראל כי לא יותם המלך להמית את אבנר, mission accomplished. דרש רבא מאי דכתיב ויבא כל העם להברות את דוד, כתיב דארט אז דוד המלך בעצם האט זיך מתאבל געווען אויף דעם, האט. האט מתאבל געווען אויף אבנר, און די עד to the extent אז ער האט געוויינט ווי א אבל, און ממילא די עולם געקומען ניחום אבלים, די עולם געקומען ברענגען א סעודת הבראה, גמרא כתיב להכרעות וכתינן להברות, שטייט להכרעות את דוד, די קרי מיט די כתיב, בתחילה כדי להכרעותו, ווייל מען האט געהאלטן מען האט אים געוואלט הרג'נען, מען האט געוואלט הרג'נען דוד, ווייל די עולם האט געהאלטן אז ער האט betrayed אבנר'ס יא אבנר איז געקומען און אויסגעשטעקט זיין הענט פאר שלום און דו האסט אים betrayed. ובסוף להברותו. by the way fun fact, ס'שטייט נישט להכרעות, נישט דא אזא כתיב, ס'איז און און ס'איז נישט די איינציגסטע מאל אין שס ס'איז דא אזוי, אז די גמרא זאגט ס'איז דא א כתיב מיט א קרי וואס אונז האמיר נישט. און סתם אזוי, ווען דו גייסט אריין די כתיב מיט די קרי דא, ס'איז זייער שיין, ווייל ס'איז ממש ווי א Freudian slip. בעצם די פסוק וויל זאגן אז די עולם איז געקומען להברותו, און אויב די פסוק זאגט להכרעותו, וואס וואס זאגט די קרי? די קרי זאגט ליין עס נישט. ס'איז געווען א mistake, יא meaning, זאגט די גמרא, יא אייביג איז דא א קרי מיט א כתיב, וואס איז דא צוויי מסורות וועגן די ווארט, וואס איז די ווארט, וואס שטייט דא, איז דא א מסורה וואס זאגט אז דא וואס שטייט, און נאכדעם א מסורה וואס זאגט מען ליינט, בכלל מ'קען עס אייביג אנקוקן אזוי ווייל ס'איז, בקיצור, ס'איז א שמועס פון קרי וכתיב איך וויל נישט יעצט אריין, אבער אבער די point איז אז. די די כתיב זאגט דיך וואס די עולם האט געטראכט, און די קרי זאגט דיך וואס די עולם האט געטוען למעשה, right? So דאס זאגט די גמרא אז אז די כתיב איז להכרעותם האט מען געוואלט הרג'נען, לבסוף איז געווען להברותו ווייל דוד המלך האט מפייס געווען די פאלק. על כל פנים נישט דא אזא קרי מיט א כתיב, ס'איז גראדע דא א גמרא וואס וואס רש"י מעקט אויס א גאנצע גמרא וועגן דעם, so מ'דארף וויסן ווען רש"י מעקט יא אויס א גמרא און ווען נישט, אבער ס'איז דא א שיעור אין גמרא, כ'מיין אין שבת, וואס די גמרא זאגט אז ס'איז דא א קרי מיט א כתיב און רש"י מעקט אויס די גמרא, רש"י זאגט נישט דא אזא קרי מיט א כתיב, די גמרא איז א mistake, די גמרא האט קיינמאל נישט געזאגט, ס'איז א טעות הדפוס און finished. תוס' זאגט, דא גייט צו better shape, וואס איז געשען? די גמרא האט אזא מסורה, אונז האבן נישט די מסורה. פיין, ס'דא אסאך, שוין אין די גמרא שטייט שוין אז ס'איז געווען אפאר שלש ספרים היו בעזרה, און עס איז געווען דריי ספרי תורה אין די עזרה, און מ'האט מגיה געווען אונזער ספר תורה פון צוויי פון דריי, ווען ס'איז געווען א discrepancy האט מען געטון ווי צוויי פון דריי. איז פשט ס'איז דא אנדערע מסורות, יעצט אונז האבן אונזער מסורה וואס אונז האבן, דאס איז נתקדש, דאס איז פון אנשי כנסת הגדולה, יעצט דאס אז די גמרא האט געהאט א אנדערע נוסח, גארנישט געשען. מיניג, נאכאמאל, די גמרא האט אויך געהאט א קרי וואס זאגט אזוי ווי ביי אונז, נאר דו זאגסט אז דו האסט א כתיב וואס שטייט אנדערש איז נישט עפעס א מחלוקת רש"י תוס', פיין. אמר רב יהודה אמר רב, מפני מה נענש אבנר, פארוואס האט אבנר, למעשה, פארוואס איז אבנר געקומען צו שטארבן, מפני שהיה לו למחות בשאול ולא מחה, ווייל שאול האט געהארגעט אין נוב עיר הכהנים, איינע פון די זאכן איז געווען דוד איז אנטלאפן צו נוב עיר הכהנים, גענומען refuge, און ער האט גראדע איז בכלל נישט אמת, ער האט נישט גענומען קיין refuge אין נוב עיר הכהנים, ער איז געגאנגען בעטן עסן, דוד המלך מיט זיינע מענטשן זענען אנטלאפן פון שאול, זיי האבן נישט געהאט קיין עסן, איז דוד געגאנגען צו די משכן, און און ער האט געבעטן אחימלך די כהן גדול אז ער איז הונגעריג האט נישט וואס צו עסן, האט ער אים ארויסגעברענגט דארט די לחם הפנים, ס'איז געווען די איינציגסטע ברויט וואס איז געווען אין די גאנצע פלאץ, האט אים געגעבן לחם הפנים און דוד מיט זיינע חברה האבן געגעסן די לחם הפנים, און און איז דואג האדומי איז דארט געווען, און דואג האדומי האט reported צו שאול, און because he wanted to save his own skin, פיין נישט פאר יעצט, און דואג האדומי האט האט גע'מסר'ט, און וועגן דעם האט שאול געזאגט פאר זיינע באדינערס זאלן גיין הרג'נען דוד האט אריין שאול I'm sorry האט אריינגערופן אלע כהנים פון נוב, און און שאול האט געזאגט פאר זיינע חברה אויסצוהרג'נען אלע כהנים, ווייל זיי האבן זיי זיי האבן געווען accomplices מיט מיט דוד, און די באדינערס האבן נישט געוואלט, האט דוד האט שאול המלך געזאגט פאר דואג זאל עס טון, דואג האט עס אליין געטון, יעצט די שאלה איז, די באדינערס האבן נישט געוואלט, איז דאס אבנר וואס האט נישט געוואלט, אדער דאס איינעם אנדערש? דאס איז די שאלה דא. ווייל אמר רב יהודה אמר רב נאמן נענש אבנר שהיה לו למחות בשאול ולא מיחה, רבי יצחק אומר מיחה ולא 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 נענה, מען האט אים נישט געפאלגט, meaning דאס וואס שטייט אין די פסוק אז מען האט נישט געוואלט דאס איז געווען אבנר. ושניים מקרא חדשים, ויקונן המלך אל אבנר ויאמר, הכמות נבל ימות אבנר, ידיך לא אסירות ורגליך לא לנחשתים הוגשו. ס'שטייט אין די פסוק אז די הספד פון דוד אויף אבנר איז, אז אבנר ווי קען זיין אזא זאך איז געשען, דיין הענט זענען אפילו נישט געווען צוגעבינדן, און דיינע פיס זענען נישט געווען צוגעבינדן, meaning אז אז ווי קען זיין אז די גרעסטע גיבור פון כלל ישראל איז געשטארבן ווי א נבל, ער איז געשטארבן ווי א ווי א ווי א נידריגע nobody, ער איז געשטארבן ווי א נבילה, ווי קען עס זיין, ווי קען זיין כאילו די שיכור פון שטאט, ווי קען זיין אז די גרויסע hero פון כלל ישראל, די גרויסע גיבור אבנר איז געשטארבן ווי ווי א שיכור, ווי קען דאס זיין? הכמות נבל ימות אבנר, ידיך לא אסירות ורגליך לא לא נחשתים, דיינע הענט און פיס זענען נישט געווען צוגעבינדן, איז ווי אזוי קען זיין אז דו ביסט געפאלן אזא אזא ביליגע טויט? איז די שאלה איז אזוי, איז דרש'נט מאי טעמא זאגט די גמרא אזוי, מאן דאמר לא מיחה הכי קאמר, ידיך לא אסירות ורגליך לא נחשתים הוגשו, דיינע הענט און פיס זענען נישט געווען צוגעבינדן דעמאלטס ביי שאול, מאי טעמא לא מחית פארוואס וואלסטו נישט מוחה געווען? איז וועגן דעם כנפול לפני בני עוולה נפלת, וועגן דעם ביסטו געפאלן אזוי ווי דו ביסט געפאלן. מאן דאמר מיחה ולא נענה איז ניין, די גאנצע זאך איז איין גרויסע קשיא, ותמיהא מה טעם הכמות נבל נבל ימות, ידיך לא אסירות, ורגליך לא נחשתים, מכדי, מוכיח ומוכיח, דו האסט דיך מוכיח געווען, דיין הענט און פיס זענען נישט צוגעגאנגען, דו האסט געטון וואס דו האסט געדארפט טון, איז אויב אזוי מאי טעמא מאי טעמא כנפול לפני בני עוולה נפלת. זאגט די גמרא okay, איז למאן דאמר מיחה מאי טעמא איניש, no problem, לויט אים, די סיבה פארוואס ס'איז געקומען אבנר צו שטארבן אזוי ווי א נבל, איז ווייל ער האט געהארגעט, ער האט נישט מוחה געווען, נישט געהארגעט, אבער ער האט נישט מוחה געווען אין נוב עיר הכהנים, אבער דער וואס האלט אז ער האט מוחה געווען איז פארוואס ער איז געשטארבן, אבער רב נחמן בר יצחק, ששאול מלכות בית דוד שהיה שלש שנים ומחצה, ווי ביסטו געווען ביז יעצט? מען האט געדארפט ווארטן ביז מען accuse ט דיך אויף עפעס טשעפענען איש בושת'ס ווייבער, מען האט געדארפט ווארטן ביז דעמאלטס, די רגע אז שאול מיט יונתן זענען געשטארבן, read the writing on the wall, דו פארשטייסט אויך אז דוד קומט צו זיין קעניג, און that's it, הייב דיך אויף און גיי, זעסט דאך אז שפעטער האסט נישט קיין פראבלעם צו טון, so ווען עס קומט צו דיין personal דאס, און ביסטו גרייט צו betray ען מלכות בית שאול, איז וואס האסטו נישט געטון ביז יעצט? איז דאס געווען די טענה וועגן דעם זענען נישט כשמעברין אותו זיצט מען אויף א דרגש, יעצט furniture אין גמרא כלים איז א גרויסע מלאכה to figure out וואס זיי זענען, אסאך מאל אבער האבן זיי גוי'אישע נעמען. אזוי ווי דרגש, דרגש איז לכאורה נישט קיין ווארט אין לשון קודש, איז ווען דו האסט א א ווארט אויף Latin, נארמאל ווען די גמרא האט ווערטער אין וואס אונז פארשטייען מיר נישט, זענען זיי אדער Latin אדער Greek אדער יא אראמיש, אבער זעלטן אראמיש, נארמאל אראמיש מיר וויסן ענדערש וואס זיי זענען, אבער נארמאל זענען זיי Latin און Greek אדער אראמיש, און די פרא און בדרך כלל די מענטשן אין די גמרא האבן געוואוסט וואס די ווערטער מיינען. ווען דו האסט א ווארט וואס אפילו די גמרא ווייסט נישט וואס דאס מיינט, ביסטו אין גרויסע trouble, so די chances צו reconstruct ן א דרגש זענען אביסל שווערער ווי אלע אנדערע זאכן, וועגן דעם גייט מען זיין busy מיט די דרגש יעצט פאר א while. זאג מיר מאי דרגש? אמר עולא ערסא דגדא. ערסא דגדא איז אזא בעט, יעצט again, די מלך ווען מען קומט אים מאכן א סעודת הבראה זיצט די מלך אויף א ערסא דגדא, אויף א דרגש, וואס איז א ערסא, וואס איז א דרגש? א ערסא דגדא, ערסא דגדא מיינט א בעט פון מזל, גאט, יא בו גאט, גאט גדיד יגדני ווי יגדו כ, ניין דאס שטייט דא אויך אבער ס'האט נישט מיט מזל, מזל איז בו גאט, בו גאט איז מזל, מזל איז גאט, איז ערסא דגדא מזלא טבא וגדא יאה, אזוי ווי שטייט אויף דער צעטל, גאט איז מזל, איז ערסא דגדא מיינט א בעט פון מזל, basically עשירים, דאס די רייכע הייזער מען קומט אריין איז דא אסאך מאל אין front פון די טיר אזוי אין די foyer איז דא, איך ווייס נישט ווי ס'הייסט, ס'איז א piece of furniture וואס קיינמאל נישט געווען זיכער וואס מ'טוט מיט דעם, ס'איז אזוי, ס'איז אזא בענקל, און ס'גייט ארויף אויף ביידע זייטן, א chaise הייסט עס? א chaise, so די chaise, איך קיינמאל נישט געווען זיכער וואס מ'טוט דארט, איך ווייס אז איך טאר נישט זיצן דארט, מ'מעג נישט זיצן דארט, right? מ'גייט דיך אנשרייען אויב דו זיצט דארט. ניין, מ'קען נישט לייגן די boots אויף דעם, ס'איז אזוי שיין, ס'איז אין די foyer, וואס טוט מען מיט דעם? אה, פיין. so יענע, so די פלאץ, so יענע בענקל איז די, דאס איז די ערסא דגדא, איך זאג נישט עס זעט אויס אזוי, אבער דאס איז די function, ס'האט נישט קיין שום function, ס'האט א function סתם אונז זעמער רייכע מענטשן אונז גיימער האבן דא א piece of furniture וואס קיינער דארף נישט. דאס איז אזוי ווי ער זאגט ער דארף איין steps ארויפצוגיין איין steps אראפצוגיין. דאן ווייסט וואס איך רעד? okay, anyway. און נאך א דריטע steps, כ'האב פארגעסן די point, יא? איין steps ארויפצוגיין, איין step אראפצוגיין, א דריטע steps קיין ערגעץ נישט, דאס איז די point. סתם א בענקל דארט וואס מאכט א statement אז איך בין רייך, דאס איז בעצם די statement, די ערסא דגדא. איז, דעמאלטס עס קען זיין היינט סתם מענטשן האבן עס, ווען איך בין אויפגעוואקסן אין לעיקוואוד האט קיינער עס נישט געהאט חוץ פון רייכע מענטשן. anyway. exactly. אמר עולא ערסא דגדא, אמר ליה רבנן לעולא, מי איכא מידי, זאגט ער אזוי, איך פארשטיי נישט. ער זיצט דא אויף א בענקל, די בענקל פון מזל. מען זיצט דאך דא ביי, ער זיצט שבעה. דו ווילסט זאגן ער קען זיצן אויף א ספסל? נו, א כהן גדול קען זיצן אויף א סטול. די מלך קען זיצן אויף א בעט. meaning אויף א בענקל, א בעט וואס מען פלעגט זיצן דארט דאס. די מלך קען זיצן אויף א בעט. ער דארף זיצן אויף די שיינע בעט? איך פארשטיי נישט. מי איכא מידי דעד לא אותיבניה והשתא מותבינן ליה. נארמאל זיצט מען נישט אויף די בעט, איז יעצט פונקט היינט זיצט מען אויף די בעט, זאג מיר מסביר איך פארשטיי נישט פארוואס, מאי קושיא? דמי מידי דהוה אכילה ושתיה, עד דלא אכלינהו ולא משכינן, השתא קא מאכלינהו וקא משקינן ליה. נאכאמאל, א אבל סתם אזוי, נארמאל, ברוך השם דא קיינער היינט גייט נישט באקומען אז מען זאל ברענגען פרישטאג, פארוואס? ביסט א גוטע healthy מענטש, קענסט עסן אליין פרישטאג. א אבל ברענגט מען אים עסן, מען ברענגט אים צו טרינקען, איז אפשר אזוי ווי מען ברענגט אים עסן, מען ברענגט אים טרינקען, זעצט מען אים אויף אויף א בענקל וואס נארמאל זיצט ער נישט, און ער זיצט אויף א ערסא דגדא, דאס איז נישט גוט, זאגט גמרא, אלא אי קשיא הא קשיא, דדרגש אין צריך לכפותו, אלא זוקפו. ואי סלקא דעתך ערסא דגדא אמאי אינו צריך לכפותו, איך האב א אנדערע שאלה, לאמיר אוועק step ן פון דא, די הלכה איז, okay, א מלך זיצט אויף א דרגש, די הלכה איז אז אין הלכות אבילות איז דא הלכה כפיית המיטה, כפיית המיטה מען דרייט איבער די בעט, יעצט א דרגש דארף מען נישט איבערדרייען, דאס איז די הלכה, פיין, יעצט אונז ווייסן מיר נישט וואס די דרגש איז, אונז ווייסן מיר איין זאך, א דרגש איז נישט נישט מחיוב בכפיית המיטה, איז אויב אזוי איז פארשטיי איך נישט, אויב א ערסא דגדא איז א נארמאלע בעט, איז יעצט א בעט וואס technically מען עסט נישט אויף דעם ס'איז פאר די מזל, whatever it is, אבער אבער ס'איז א בעט, ס'איז א נארמאלע functional בעט. די הלכה איז א אבל, נישט נאר די בענקל וואס ער זיצט אויף דארף מען איבערדרייען, יעצט היינט זיצט מען אויף די floor, מען דרייט נישט איבער די בעטן, אמאל פלעגט מען איבערדרייען אלע בענקלעך בעטן whatever ס'איז אין די הויז האט מען געדארפט איבערדרייען. יעצט אויב א דרגש איז א איז א ערסא דגדא, איז נישטא קיין שום סיבה פארוואס ס'זאל נישט זיין מחיוב בכפיית המיטה. די גמרא זאגט, די משנה זאגט אין מועד קטן, אז אדער די גמרא, אז אז א דרגש איז נישט מחיוב בכפיית המיטה. איז אויב ס'איז ערסא דגדא, ערסא דגדא איז א נארמאלע זאך וואס דארף זיין מחיוב בכפיית, דאס פרעגט די גמרא, הא קשיא הא קשיא, דרגש אין צריך לכפותו, די הלכה איז אלא זוקפו, מ'שטעלט עס אויף. ואי סלקא דעתך ערסא דגדא, אמאי אינו צריך לכפותו? והתניא הכופה את מטתו לא מטתו בלבד הוא כופה אלא כל מטה שיש לו בתוך ביתו כופה. די מינוט איז אויך נישט קיין קשיא, מאי קשיא? דילמא מדהוה מטה מיוחדת לכלים. א מטה מיוחדת לכלים פאר די טלית, טלית בייטל מען קומט אריין אין די הויז, א מטה מיוחדת לכלים מיט טורעם אויס מלכות מיכל מיינט צוריק די כבוד. אה! די מינוט איז אויך נישט קיין קשיא. עס קען ווייטער זיין אז א דרגש איז א ערסא דגדא. איי פארוואס אינו צריך לכפותו? ווייל ס'איז נישט מיוחד צו פאר מענטשן, ס'איז מיוחד לכלים, ס'איז נישט מיוחד לכלים אויך נישט, מיוחד פאר גארנישט. אבער אזוי ווי דו פארשטייסט אז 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 א מיטה מיוחד לכלים דארף מען נישט כופה זיין, איז אויב אזוי א מיטה מיוחד פאר מזל דארף מען אויך נישט כופה זיין. איז אויב אזוי קען ווייטער זיין אז א דרגש איז יא א ערסא דגדא. זאגט מיר אלא אי קשיא א אנדערע קשיא, רבי שמעון גמליאל אומר, דרגש מתיר קרביטין והוא נופל מאליו, רבי שמעון גמליאל האלט אז א דרגש איז מ'איז בכלל נישט נישט כופה און נישט עומד, גארנישט, נאר וואס יא? מ'איז מתיר די קרביטין והוא נופל מאליו, meaning די straps לכאורה, so א בעט אין די אלטע צייטן וויאזוי זעט אויס א בעט? א בעט האט האט אין זיך שטריק, וואס די שטריק איז איבערגעצויגן פון אויף, עס איז דא א bed frame, העכער די bed frame איז דא שטריק און אויף דעם לייגט מען ארויף שטרוי, א mattress, whatever, לייג ארויף וואס דו ווילסט. יעצט, דאס איז א בעט. א דרגש, די הלכה איז אז מען איז נישט כופה די דרגש, אנשטאטס דעם מען עפנט אויף די straps און whatever עס איז אינעווענדיג פאלט אראפ, און ממילא עס איז נישט functional און דאס איז גוט גענוג. נארמאלע בעט קען מען עס נישט טון ווייל עס איז אריינגעבויט אין די בעט, די שטריק זענען אריינגעבויט אין די בעט, אבער די דרגש זעט זיך אויס איז אביסל אנדערש, דא א strap system, איז וועגן דעם איז קענסטו עס עפענען און דאס איז די הלכה. יעצט ערסא דגדא ארבעט נישט אזוי, ערסא דגדא איז א נארמאלע בעט וואס מען לייגט special אין א געוויסע פלאץ און ס'זעט אויס א געוויסע וועג אבער ס'איז א נארמאלע בעט, און ס'קען נישט זיין אז א דרגש איז א ערסא דגדא ווייל דעמאלטס איז נישט שייך די גאנצע מתיר קרביטין והוא נופל מאליו. איך זאג דאס די גאנצע קרביטין מי יש לה, עס האט קרביטין עס האט אנדערע סיסטעם, עס האט שטריק אינעווייניג איז אנדערע סיסטעם. אלא כי רבין אמר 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 לי ההוא מרבנן ורב תחלי' שמאי דהוה שכיח בשוקא דגלדאה ער פלעגט זיך דרייען אין די שוק פון די leather מענטשן וואס טוען אין דעם, ואמר לי מאי דרגש ערסא דצלא אה א לעדערנע א בעט אנשטאט שטריק איז דא לעדערנע straps און דאס קען מען עפענען און דאס איז ערסא און דאס איז א דרגש אה געוואלדיג דאס איז א דרגש אמר רבי ירמי' אמר רבי יוחנן. so דערווייל האבן זיי געוואונען ווייל א דרגש איז א גאנץ אנדערע זאך, דרגש איז א בעט וואס האט אין זיך א leather straps וואס פיין. און אמר רבי יוחנן נאך א א פרט אין א דרגש אז אז ד א מיטה I'm sorry דרגש סרוגה מתוכו, מיטה סרוגה מעל גבה, א מיטה זענען די שטריק איבערגעצויגן אויף די bed frame, א דרגש איז די straps זענען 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 אין דעם, meaning מ'לייגט אריין לעכער, מ'לייגט לעכער אין די frame, אין די דו האסט דאך דא אזא שטאנג, וואס איז א bed frame? יא, א bed frame, און מען מאכט לעכער אינעווענדיג, און אין דארט לייגט מען אריין לעדערנע straps, און דארט שלעפט מען פון אלע זייטן. איז די, גארנישט, ער זאגט די חילוק צווישן א מיטה און א דרגש, א מיטה איז די שטריק זענען איבערגעצויגן העכער די frame, און א דרגש איז עס דורך די frame. אמר עס קען נישט זיין מיתיבי כלי עץ מאימתי מקבלין טומאה, איז ווען זענען כלי עץ מקבל טומאה, איז א מיטה ועריסה, א בעט אדער א crib, איז משישיפן בעור הדג, ווען מען sand ט די האלץ מיט עור דג, דאס איז געווען א sand material, זעט זיך אויס מען פלעגט sand ן האלץ, איז ווען מען sand ט די האלץ אז עס זאל זיין שיין און smooth, מיט עור הדג, אזוי פלעגט מען עס טון, איז דעמאלטס איז עס שוין א פארטיגע זאך, דעמאלטס איז עס מקבל טומאה, א כלי איז מקבל טומאה ווען עס איז פארטיג, איז ווען איז עס פארטיג ווען מען טוט דאס, זאגט די גמרא, אי מיטה מסורקת מעל גבה למה לי שאיבת עור הדג. אויב די שטריק קומען איבער די frame גייסטו קיינמאל נישט זעהן די frame. נישטא קיין שום סיבה צו sand ן א frame וואס מען גייט נישט זעהן ווייל ס'איז איבערגעצויגן מיט א bunch פון שטריק. איז אויב אזוי קען נישט זיין אז on top אלא הא והא מתוכו. כ'דענק ווען כ'האב געזעהן ווען כ'האב געזאגט אז ס'איז על גבו האט ארי פעפערקארן געמאכט א face, מסתמא ער האט געזעהן אזא בעט און האט פארשטאנען אז ס'איז נישט על גבו, די גמרא זאגט טאקע ביסט גערעכט ס'איז נישט על גבו ס'איז מתוכו. נאר מיטה עיילא ואפיקי בבזיונא, דרגש עיילא ואפיקי באבקתא. נאר די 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 וועג איז ווי א, meaning די די בעט איז פון זייט צו זייט, איז די שטריק איז צוגעבינדן צו די עצם frame, און ביי און ביי א דרגש איז עס צוגעבינדן צו צו ס'דא לולאות, ס'דא עפעס א hook system, so basically די שטריק זענען נישט צוגעבינדן צו די actual בעט, עס זעט זיך אויס וועגן דעם קען מען עס נישט מתיר זיין ביי א ביי דאס, ס'דא יא אזוי ווי springs ס'דא לולאות עס קומען ארויס פון די frame און דארט strap מען אריין די לעדער און דארט וועגן דעם יעצט דארף זיך הכל עפענען און אזוי פארשטייסטו די חילוק, א מיטה וואס איז actually צוגעבינדן די שטריק צו די עצם בעט, אזוי איז עס אזוי קומט עס. עס איז נישט דאס. דא עס איז דא לולאות, עפענסט די לולאות פאלט עס אראפ, איז גוט האסטו געמאכט כפיית המיטה. דרגש איז ווי באבקעס, אמר רבי יעקב, אמר רבי יהושע בן לוי, הלכה רבי שמעון גמליאל וואס זאגט אז מען דארף נישט כופה זיין א דרגש, מען קען פשוט עפענען די straps און עס איז גוט, און. און וואס איז די הלכה סתם א אנדערע בעט, מיטה שנקליטיה יוצאין איז זוקפה ודיו. נאר מיט א נארמאלע בעט, יעדע בעט איז מחויב אין כפיית המיטה, אבער וואס איז א בעט וואס האט גרויסע poles וואס קומען ארויס אויף די top? אזוי ווי מסכת סוכה, מ'רעדט צו מ'קען מאכן א סוכה אויף יענע poles אדער נישט, יא? א בעט אויב מ'קען שלאפן אונטער דעם און ישן תחת המיטה, איז דא אלע די שאלות וועגן אזא מיטה וואס האט גרויסע poles, אמאל די בעטן האבן געהאט גרויסע poles, העכער דעם האט מען געלייגט א סחורה, איז די בעט קען מען נישט מאכן כפיית המיטה ווייל ס'איז א גאנצע ריזיגע זאך, so מיט איז אזא בעט איז קענסטו עס אויפשטעלן ודיו און. מ'דארף דא stop ן זאגסטו.